And we go again. Thank you all for watching episode number 36, I believe, of the Yakuza 5 remastered playthrough. Still today, the 15th of October. Oh, he wants some more? Of course he does. One hole there to meet the height. At least one antler. Oh, okay. Just when I sold it already. Yes, I want to buy more cage straps. 10 of them should suffice. Nah, I need to capture all the Martens so I can at least, you know, give the other guy 3 of them. But for now, I believe we go hunting all season. I've already done so many hunting episodes, bro. Skrr. Let's see. Yes. I need one more hunting hut. Also, 3 more statues and 9 more of those. Okay. And there's so many other things. Yeah, sure. I got you, guy. Now, this ain't gonna be fun, but it is what it is. Right there. I'll pause it. You know the drill. Oh, of course he moves further away. Well, you know how it goes. Okay, now we're going back inside this cage. I knew there was someone. I definitely forwent. There's definitely some more statues up here, and definitely one more cabin up here. Come on, man. So it just took 3 shots. One more statue. Like, I wouldn't know why you would put all these traps in when then you have to, you know, search all around.
It's nice that they give you a hut. Now all four of these huts have been resurrected again. Might as well stack up on my health. Two more cages. Would you look at that? One more. Another case here. Cool. That's the 12th Jesus statue. I paid my respects to all of them. There's something here too. Cold weather ration. Cool. Trapping. Cage. All the cages. Here we go. Bridge time. Oh. Yeah, crossing that would be difficult. Oh, come on, man. Ah, that's it. Oh man, all that time, all that effort. Ah, my back still hurts. Yes, move everything back. Cool. Moving some items. Now I need deer meat, deer hide, and antler. Okay, cool. Didn't really see a lot of deer. Save up. Go and help buddy man over there. First, this guy. I'll come back because you always want something else. Huh? Oh, Saejima. Amari ni mo kaette konai kara sounan shita ka to omotte shinpai shita yo. Ie. Sore nan ya ga. Then there was audio dialogue. Yama oroshi no sumika o mitsuketa da to? まだ断定はできんそうやが、間違いないと奥寺藩が言うとった。どこなんだそこは。それがかなり山の奥の、そや、地図に書ききれんくらいの場所や。それで奥寺さんは。今は家で夕飯の支度をしとる。興奮した様子はなかったが。どうも気になるな。ちょっと様子を見に行こう。これはどこ行ったんや、奥寺藩。やっぱりか、もう奥寺さん山に入っていったんだ。せやけどもう日も落ちる頃や。奥寺藩はプロの漁師や、そない無茶なことはせんはずや。
いや、よく思い出してみろ。あんたが奥寺さんを見つけたのは夜中だったはずだ。あの人は山下ろしのこととなると時間なんか関係なく行動しちまうんだよ。クソ、今すぐ追いかけるしかないな。待て、仁科の親さん。奥寺はこの集落のマタギの中でも最も動きの早い男だ。それにこの時期の山も熟知してる。今追いかけても追いつけないだろう。それやったらどうやって。あんたモービルは運転できるか。それてスノーモービルのことか。どうなんだ、できるか。ああ、備えに慣れてるというわけやないが、ちょっとついてこい。My vision is blurry, hazy. これは、is this mine? The one I crashed on? 10年前、遭難した奥寺が佐藤という漁師に助けられた現場近くにあったものだ。奥寺藩の、俺が現場から運び出し、今日まで密かに保管していた。なんでそないなことを。細かな話は後だ。この集落でこのモービルを乗りこなせる人間は他にいない。What do you mean no one else can drive this thing? It's super easy to drive this thing. 本当にお前、これを操縦することができるか。ああ、これで奥寺藩を追えばええんやな。頼んだぞ。何があっても奥寺を助けてやってくれ。わかった。Like, I didn't know how to drive a motorcycle, but as soon as I got on it and actually drove it, I shifted it, I immediately learned how to drive a motorcycle just like that. Well, this thing's got a turbo mode, bro.Come on. I should really make it more smooth. Instead of such twitchy things. Still recording? Oh, lagging. What the fuck? Where the fuck am I going? Well, bear with me. It's lagging because, you know, it's this kind of thing. I know on my other PC it probably won't lag. But it is what it is.So it'd be. He's dead. Okuderahan! Okuderahan! Soe. Chimako. Dajoka! Yama Oroshi ni yaranetanka! Ima sugu shurak ni tsurete taru. Taeru in ya!死んだらあかんで、奥寺藩。違うんだ、佐江島。なんや、今はええ、話は帰ってくれ。俺は奥寺じゃない。あ、Then who are you?しっかりせ。おい、奥寺藩。Okay. Okay. Just have a snowmobiling section to a cutscene section.なんとか一命は取り留めた。というところか。なあ、仁科藩、桜井藩、そろそろほんまの話聞かせてもらえへんやろか。何の話だ。奥寺藩、気を失う前に言うとった。自分は奥寺やないと。
あんたらそのこと知っとったんちゃうか。仁科さん、私が話しましょうか。いや、俺が話そう。一応これでもこの集落の長としての責任があるからな。教えてくれ。奥寺がお前に言った通りだ。奥寺は奥寺ではない。佐藤清というのが奥寺の本当の名だ。佐藤？それって確か10年前に奥寺藩を助けた漁師の名前やろ。そうだ。だがおそらくその漁師の名前が奥寺だったんじゃないかと私は考えている。ああ、どういうことなんや。10年前この集落に流れ着き、勝手に空き家に住みつき漁師となった男佐藤。当時俺たちは彼の素性、どこから来た人間なのかも知らなかった。そやったらなんであんたらはその男のことを佐藤って呼んでるんや。あの男の名が佐藤だということを知ったのは、奥寺が警察に捜索願いを出した時だ。それまでは奥寺の名前すら俺らは知らなかった。ほんならまさか奥寺藩は9年前の騒動で行方不明になったその漁師の男と名前を入れ替えたと。なんでそないなことを。素性を隠す必要があったんだろう。その後警察から連絡があり、分かったことが一つある。何や。山下ろし騒動の起こる半年前、佐藤清という名の囚人が網走から脱獄したらしい。何やと。殺人罪で無期懲役の囚人の脱獄。ちょうど佐藤が奥寺を雪山で救出した時期と重なる。ほな、ほんまに奥寺藩は。真相はわからない。いや、それ以上探ろうとはしなかったという方が正しいのだが、その日以来俺たち漁師は奥寺との接触を避け続けた。心を通わせることで彼の素性を知ってしまうことがないようにな。素性を知ってしまえば彼を警察に突き出さなければならなくなってしまう。それが嫌だったんだ。それでわざと奥寺藩を村八部に。せやけど、なんであんたらはそないな辛い思いをしてまで奥寺藩を守ったんや。それは彼が私たちを救ってくれた命の恩人だからだ。恩人？9年前山下ろしにこの村は襲われた。だがあの原因を作ってしまったのは奥寺や佐藤じゃない。本当はこの村に住む漁師全員のせいなんだよ。どないしたんや急に。ちょっとあんたに見せたいものがある。後で俺ん家まで来てくれ。Okay, okay. Starting to get weird again. It always gets weird. It always gets weird. Now, let's see if this guy has more stuff to do for me, as he always does.The whole thing, I mean the meat, fur, fat, and bowel, all of it. Okay.
Nah, mate. Let me go grab it for you, mate. I should have it, right? I should have it in my inventory, yes. Killed that one bear. So, yeah. Meat, fat, bow. Skin. I was like, yes, I need one more. Yes, skin. Skin was the answer. Right, okay. There you go, brother man. Eh? $102,000. Fearless binding. Okay. Cool. Nah, mate. All right, I also have ability upgrades. Max value. I love how much health this guy has though. It's always good. Good stuff. Okay. Guess that's that then. Saejima-san. Oh. ちょっと西野のおやすさんに呼ばれてきたんやが、あの人なら桜井さんと一緒に裏の倉庫にいます。そうか。あの冴島さん。なんや。実は今まで黙っていたんですが、主人や桜井さん、この村の漁師はこれまでずっと奥寺さんを守ろうとしていたんです。ああ、そうみたいやな。奥寺さんが山に入った時のこと覚えてますか？彼が山に入ると他の漁師たちは皆山に入ろうとしないという話。ああ、覚えとる。実はあれは嘘です。奥寺さんが山に入ると必ず他の漁師が彼に万が一のことがないように見張るようにしていたんです。なんやて？ほんなら、俺が山に入るようになってからもずっと。それが私たちこの集落に生きる人間のせめてもの恩返しなんです。9年前、奥寺さんがいなければ私たちは今の暮らしを取り戻すことはできなかったはずです。一体この集落に何があったんや。詳しくは主人に聞いてください。 OK To the shed I go. きたか。それで見せたいもんちゅうのは何や。これだ。
これは。安心しろ、死んでる。これは剥製だ。剥製？今から十数年前、この集落にちょっとした副業が流行してな。これがその証拠だよ。証拠？当時ちょうど文化財保護法という法律が改定される直前でな、この山も法律で保護されることが決まっていた。そうなれば食料確保と漁師の生活目的以外の狩猟は全て禁止。当然熊や鹿といった動物を思考目的で殺すことができなくなる。そこに目をつけたブローカーがこぞってこの周辺にハンターを送り込んだのさ。希少価値の高い巨大グマや鹿の剥製を法律改定前に手に入れるためにな。しかし冬の雪山はそんなに甘くない。奴らの手配したハンターは次々と遭難死した。そこで我々に目をつけた。この集落のマタギが買収されたってことか。いい金になった。それまで貧しい生活しかしてなかった俺たちにとってそれはまさに夢のような仕事だった。俺らは来る日も来る日も狩りを続けたよ。そう、この山の生態系のバランスを崩してしまうほどにな。まさかそれが原因で山おろしが。ああ、本来クマは人など襲わない。だがそうでもしないと動物たちも生きていけない環境を俺らが作り出してしまっていたんだ。皮肉な話やな。おそらく9年前、行方不明になった佐藤という男はその噂を聞きつけてやってきた密猟目的の漁師だったんだろう。それで奴は一番金になるであろう山おろしに目をつけた。一攫千金を狙ったちゅうわけか。ああ、だが奥寺は違った。山おろしからこの集落を守るため命を懸けて戦ってくれた。そして事件の後も黙々と漁師としての生活を続けることで俺たちに漁師としての原点を思い出させてくれた。本当に奥寺さんはここにいる誰よりも本物のマタギだよ。そして今もまだ山おろしと一人戦ってくれている。奥寺さんは俺たちを9年前の恐怖から救い出そうとしてくれているんだよ、きっとな。西南出たぞ。なんだ、集落の方からだ。行ってみよう。どないしたんや。出たんだ。落ち着け、何が出たんだ。山おろし、山おろしがこのすぐ先の山中で。なんだと。こうしちゃいられねえ。すぐに家に帰って戸締まりしとかねえと。まさかそんなにすぐ近くにいるとはな。西野。なんだ。俺が行く。なんだと。実は俺もあんたらに黙ってたことがある。俺も奥寺藩と同じ無所から抜け出てきた人間なんや。え、あんたが脱獄囚。あんたらを助ける代わりに見逃してほしいなんてことは言わん。せやけど奥寺藩やあんたらにこれ以上9年前のことで苦しんでほしないんや。佐江島さん、もし山おろしに俺がやられたら、その時は高坂藩って人に伝えてほしい。俺が入っとった刑務所の副所長へ
約束守れへんかった。すまんかったと。頼む。俺に行かせてくれ。Doesn't even make noise, but he says full sentences. ちょっと西名さん、どうして？桜井さん、事情はどうあれ、真実を知ってしまった以上、犯罪者に力は貸せない。そうでしょう。しかし、悪く思うな。これがこの集落を守る人間としてできる精一杯のことだ。十分や。ありがとうな。もう、Okay. Oh man, end of this episode, I suppose. See you on the next one. Bye.